Yesu asifiwe. Kila madhabahu iliyoinuliwa ninasema isahau kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Kidhambi ochomeke noke liwe na nitome uswani agutumia nikanama kaumine mwe Yesu akanange kidhambi ochu mwe Yesu akatumechulwa ni wea wacho chulwa ni wea wacho chulwa ni wea wacho isiitwa ni ya Yesu. Mwe Yesu ndataiwe dhambi lama natumie kukwata masoko mwe Yesu ndataiwe nenosi ya ikolwe ni wea wacho mwe Yesu ndataiwe. Nataka hizo madhabahu zisahau kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana mundu asembete akazemba nabi. Bwana Yesu asifiwe. Ane wewe asembete alilikene mwe Yesu ndataiwe. Ndikana ni Mungu ndiolwa mwe Yesu ndataiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwanangu nuzo asembete mwe Yesu ndataiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alibe ainge kujokenga kakulye ainge kulye yakele kwa malamu ni wandio kulye ngi yakele azamba kakulye yakele ndozi oko ila ndinyengwete kula nilwai. Bwana Yesu asifiwe. Mwe Yesu ndataiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila chonde matume yako nova. Mwe Yesu ndataiwe. Niwo monze dhiandu mwe Yesu ndataiwe. Na zindu isu manengeleani lazio kaetewe mwe Yesu ndataiwe. Nipoja pinoga vela sitabikete mwe Yesu ndataiwe. Wamefunga watu kupitia vitu wanapeana muletewe. Hizo nguvu ziishe kabla hujafikiwa na vinyango vyao. Kabla hazijafika kwako hizo nguvu ziishe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwe Yesu ndataiwe. Ulisikia kabla sijatoka hapa nilikwambia niliona wakisalimiana hivi. Nikajua hivi. Nikajua kumbe hii salamu ni ya hanga za kwao. Bwana Yesu asifiwe. I saw them wanatumia ile greetings huko. Bwana Yesu asifiwe. Alafu simaili ingine wewe hiyo ndipo utaku simaili nungu ngambuzi yako ni musu. Mwe Yesu ataiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwe Yesu ndataiwe. Hiyo nikajua ni ya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Endedukeze ngotabye. They are teamwork. They are missions. They are operations. Kila wea matumea. Kila mbinu matumea. Yowe asiate. Padingwa uwe. Kanao mani. Kanao tao. Usona kukitana mwea. Mwea Yesu nataiwe. Mwea Yesu ataiwe. Yowe kaka kukilile bina wake dhambeo. Yowe kaka kukilile bina wake dhambeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ataiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu ambao walifaa waende mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Andumanga imaile da mind yebasa. Mami ni wene babosu wando mitweka lako. Bwana Yesu ndataiwe. Kale tunakwiye kaseje yono ndotati tokanya nusyo. Kedu kizyo ndukadi tindusyo. Ekanya kajukanya state house. Elota kedu kizyo na ndako na ndoto sya musumbe no kuingilia we. Ano kuingilia ndozo sya musumbe. Wendo kukanya mangaba na maemusiye ukamema umendosioni. Huko mpaka kukanya musumbe. Elota kedu kizyo. Erodia kedu kizyo. Mwe Yesu ndataiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kele tukewa nuko na wasunga. Iloko na wasunga muno wakulwa kilo kwenda enda wachini enda mutu wa Yohana wisa nini mwe Yesu ndataiwe. Kele tukayo kaini kele tunutu wakosu yoba tupingia enza tukwatawe ni kinu chui kinu ni chau nutu watu we kinu mwe Yesu ndataiwe. Mwe Yesu ndataiwe. Bwana Yesu asifiwe. Heta nutu na kwitha aikila kitu na kutanithia mutu wa muthuku buwangai mwe Yesu ndataiwe. Mwe sanine mwe Yesu ataiwe. Hali unanweja mutu wa mbuinga wakota mwe Yesu ataiwe. Mutu wa bishop
Muza taiwe. Nenda mutwe